kaunti-ini cia Muranga na Nyeri nikuo President Kenyatta abikire icera ria kiria kiwira ria thiku 2 gicigo-ini kia Mount Kenya niguo guthurima na kuhingura imwe cia tabarira iria thirikari yake ihotete gukinyaniria thiku 2 mbere ya ehereire wathani. Kaunti ya Muranga, mutongoria wa bururi Agithurima haria waki wa kwaramio gwa barabara ya Keno Sagana guthii Maruwe kinyete na thutha ucio erekera kaunti-ini ya Nyeri uthaya kuria hingurire thibitari wa Mwai Kibaki Referral. Mimi niliwaahidi ya kwamba ndio tuweze kupanua uchumi wa sehemu hii ya Mlima Kenya. Tutaichukua hii barabara tuifanye dual carriage kutoka Kenol tukielekea upande ya Marwa Nyeri, na ndio wananchi wa sehemu hii wawe wasiwe na msongamano wa magari, wawe wanaweza kutembea, wawe wanaweza kufungua biashara. Uhuru akihinyiriria ukinyaniria wa tabarira cia uthii wa nambere noyo njira ya gutigirira bururi wa Kenya niwerugamia kiwonjoria. Bila infrastructure hata maziwa yako haiwezi itoke iende soko. Bila infrastructure majani chai yako unalipwa mara 20 kwa sababu ya barabara ya kutoka ndio majani chai iweze kufika kwa soko. Kama ni stima, kama hakuna stima ni maziwa yako inaharibika. So njia ya kazi kwanza ni kupanua infrastructure. Detweko na iniana no mwagiriru kuerera matamu ma wathani no ingetheirwo President Kenyatta agithie na mbere na kuhurira ndefe uria urahitahitanira giturwa kia President ngwataniroi-ini Azimio Raila Odinga akimugweta ta mundu wendete thayo. Tigora wa Kenya handu andu aitu twirire na mutio mara tweririre neguo na nikio andu othe maroka makeragiria andu nigetha twakice ati wona muthamaki witu atutiga mweri kenda turamwona gutire mundu oka gutuhinyiriria ukurire rege nyene njui ni mundu wa kihoto nyene njui ni mundu utagitikira guici nyene njui ni mundu njamba utagitikira gutuma huo. Alright, ogo nage korwo ni ko kana twakaranagia ni ndu atu tunini ri maundu maria mabata tukoragwo twikindu kereko imwe neguo eu ni nyumwe urie we hau kana muguthie nyumba yao isina maheni atetororo remerero wasema uki na ni moikerio tuciringi. Uhuru akiuga wethire wake wario wa gutigirira ni atiga a Kenya moko-ini ma atongoria akinyaniru akimenereria atongoria aria makoretwo makihura campaign cia irumi. Gutire mo courage worotire muthuri ucio muthenya ono umwe nginya twagumagaririe kweli o acio neo maratwira ithuĩ uyu witu akeinuka ri tumutwire mata tutikamuthikiririe ucio ni urimu uri ukirite ndurire ciothe cia thi. Mahinda macio mothe manathiuruka makimuheaga ng'ano guku ri na ni mundu ni andu twathurirwo nao na amwe aria marathiurukia ri nini ndokite akorwo mahoera kura to ni ndameriria atiriri andu aitu twamba guthurwo tukarute wira twarikia wira siasa ni igoka siasa ni igoka no makiona makiuo no uo makihana ati hihi one mekuhura siasa. Muthenya wa rucio President Kenyatta no atanyetwo kuhingura tabarira ingi makiria gitaru-ini giki kia Mount Kenya.